Eesti pealinna Tallinna südamest 5 minuti kaugusel asub unikaalne lennujaam, mida 2019. aastal läbis üle 3 miljoni reisija. Eesti ja Tallinna lennujaam võivad olla maailma mastaabis küll väikesed, aga me eestlased julgeme mõelda ja teha suurelt. Euroopa Liidu ühtekuuluvusfondi toel võtsime ette läbi aegade suurima lennuliiklusala arendusprojekti, mille tööd viidi läbi mitmes etapis ja viimased tegevused lõppevad aastal 2023. Projekti maksumus on 74 miljonit eurot. Tõhustame lennuliikluse toimimist, vähendame keskkonnamõju ja rajame taristut lennuliiklusala läbilaskevõime suurendamiseks. Üks keerukam väljakutse oli lennuraja pikendamine 3480 meetrini ja asfaltkatte uuendamine. Lennuliiklust ei suletud ja asfalteerimistöid tegime öösiti. Õhusõidukite paremaks teenindamiseks pikendasime olemasolevaid ning rajasime uusi ruleerimisteid, seisuplatse ja jäätõrjala. Ehitasime välja uue perrooni, mis toetab kaubalendude teenindamiseks ja lennukite hooldamiseks mõeldud angaaride kompleksi ehitamist. Suurprojekti oluliseks eesmärgiks on keskkonnamõjude vähendamine. Selleks, et vähendada kasvuhoonegaaside teket ja sisseostetava elektri tarbimist, uuendasime lähenemis- ja rajatulesid. Kokku sarab lennuliiklusalal 3000 LED-tuld, mille tarbimine on eelmistest tuledest pea 50% võrra väiksem. Looduskeskkonna hoidmiseks ning puhta pinnavee ja Ülemiste järve puhtuse tagamiseks ehitasime spetsiaalsed lumekogumisalad, uuendasime drenaaži- ja sadeveesüsteeme, laiendasime kraave ning paigaldasime õlipüüdurid ja pumplad. Teeme kõik selleks, et vähendada lennujaama mõju keskkonnale. Ohutus on osa lennujaamade DNA-st ja märgistussüsteem on äärmiselt oluline. Kõik peab vastama väga täpsele rahvusvahelisele standardile. Ohutuse tagamiseks soetati projekti raames õhusõidukite teisaldussüsteem, pääste- ja rajahooldustehnikat ning ehitati uus kemikaalide hoiustamise ladu. Tallinna lennujaam on nagu Tallinna linn, mis ei saa kunagi valmis, aga lennuliiklusala arendamise projekt on lõpule jõudmas. Nüüd saame teenindada õhusõidukeid ja reisijaid veelgi ohutumalt ning vähendame mõju looduskeskkonnale.